Ia lea ua uma, lea ua maea ona tali le sua. Malu taeao foi le faaaloalo a le Matagaluega nei. Sa faatali atu foi le afioga i le Minisita ma le... Ia lea o le a agai atu e matamata foi i nai, o a foi ni tulaga o atinae nei. Nei. Ia o ni tamalii foi nei o mai le Malo o Saina o lo o fesoasoani mai i le poloketi atinae foi. So how many villages? I will report our progress and our survey expert team, and we are select 10 citrus model farmers and 7 vegetable model farmers and 2 broiler model farmers here in Sawai. Yeah, so we So how many altogether in the whole island? How many farmers you work together? And it's Sawai division. Yeah. 20+ ia ia anga already pakupu ai tano houses i le base lo fa. A base lo lima la lo mai lo ni e fiku alo fi fi ni. A le fiku ale la ko fa. Fa le la ku ka fa. Sila ma le fast food o ve fo anga mo le anga ma ai la lo ko ko le. Citrus ki polo mo sainga o la ni nga mo la la mai lo ia kala. Pa kalonga. A te minga la la ua fa alo se singa le fast food ia ia mo o citrus. O ala ia ia crops ne ko dani. O ki polo e le mo sainga o le ia plantation lime ma le lemon. Ia fa kasi rola ia ma tano houses e faiga ala ko anga ai ko ta pisi. Wa vegetable ma ko ai install e la ma le irrigation ko ko irrigate. Ia phase 4 nga. Phase 5 la le wa. Phase 5 la le umi tang phase 5. E fa pa ma. E fa ma phase 5. Te le le fa ma ka le o o le fo ia pa mai. O le liʻiga ma le sia. E ko fia la ka ko ka ko le sikala phase 5. Ah, o ma le 50. O le 50 nga le fa pe sia si mai ka ko. Ia, e fiku la e anga fa ai le tano houses ai fast food e anga fa mo le citrus. Mo le? O le citrus le moli, moli, o le kipolo, o ala ko inga moli. E me sala le pula le pula i o le pula sau le pula. Mai la ku e ola le le ma so ma di moli. O le tulaga o le kau. Ia la ko kele ala E faiga e faiga pa ku se di a Oi, se i mo la mo la le se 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 ma le amakanga phase 5. Nei ka ko ka ia qualify. Okay. O la mo 50 ai ia. Ia, lo fa. Ia le sikala o pau ka ka le sikala. Ia. E fa moe moe la ko mena nga mai. Moe la ko mena nga mai. Sa 50 mena nga fa ka ma. Ia, e 40 le citrus. Ia ma le 10 tano houses. O ese tali e ka ko ka galuega i loa ai le aofaiga o ka ko fai faatoaga vegetable ma le aufai faatoaga crops, talo. Ia. E isi ka ko E le e le lisi, e lisi a vaega o le kalo, o root crops, Ia. e i le vaega o le vegetable, e le vaega o le fruit trees. Pa moi ko le mele o le lisi o le o le lisi o le aofaiga o ka ko fai faatoaga uma i ko ina So se koinga. mea eseese. E ma le lisi la mo le aualii lea. Ia, okay. Le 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 faaiuga o le phase 4 ma le phase 5. Le amataga o le phase 5. Ia. E mafai ona fekuugai leaga o lea faatoa amata le phase 5. Ia. E mafai ona faapaleni le mea lea na ou fai atu ai o mea i Apia ma mea i Savaii. Ia mafuli mai foi le ugaiga o le mea i ia tatou i. Thank you. Yeah, okay, okay. You, oh, you, Okay, let's work through our station. This is your office? Yeah, this is our office and the dormitory. Okay, Hello. this is our daytime office. Yeah, here. Le ofisa lea o lo o faa mai ai atu ai le This is our living room. poloketi o lo o fesoasoani i nai faifatoaga i Salafai nei. Yeah, and Ia pei ona saunoa foi le Afioga i le Minisita, o lo o manaomia lava le faapaleni o le fesoasoani mo Tumua, po o Upolu foi, ia ma i inei i Savaii. Providing our Sawaii expertise, yeah, good living conditions. Yeah, thanks again. Ia, lenei la. Outside, okay. Nei. Those are the butcher and us. Ia, se i agai atu e matamata foi i nai atinae o lo o faatino i lenei itu. Pei e foliga mai o ni moli ia ma, ia ma fale ia o lo o toe foi isi ituaiga laau aina. Ia o mea lava nei o lo o ua amata ona faagaoioi foi e le Afioga i le Minisita ma le Minisita Lagolago aua foi le agai i luma ma le faatauaina ma le fesoasoani o le a tuu atu i le itu o le tau faifaatoaga i nei i Samoa aua foi le faamoemoe e faamalosia ma faataua le laau toto. Ia faapea foi le aua le auina atu foi o faaeleeleaga i fafo. Ia se vaai atu lea o le mea o lo o faafaileleina ai ia laau laiti. Se mea na vele ananafi pe ua leva ona. Sao. O le vele fou, o le vele lea ka vaai atu i. Ia. Ia. Ia se vaai atu foi la i lea fale. O le atinae lea pei e foliga mai o le lettuce pe a tailo i ai, leai e le lettuce. O le isi ituaiga kapisi lea i totonu i i. O le a faasolo mai i i o le mo mea o pi. Ia o saunoa le alii Saina lea faapea o lea ua tuuina atu le fesoasoani foi i nai faifaatoaga i Samoa i Salafai nei. Fale ia, fale ia, fale ia tunnel houses. Oi. Okay. And then we have some more. Yeah, okay. Hey. Oh, you're right. Okay. Good to see you. O lea. Loka lea le tau provide ai matou seeds, local variety ia. Tomato a. Mea ai pain koe open pollinated foi lea koe fai seeds. Oh, ia lea fe foliga mai le leva ona toto lea le i ola lelei le tona tomato lea. A loko koe se poloka lea local la e mai fai koe fua mea le fua masani a lea le li. E se mai ka ko hybrid se la la faatoa amata le matou poloka lea soli kei matou seeds. Fesoasoani ai foi faatoaga mai foi isi taimi manaomia ia. Ma foi matou seeds e faamili. Okay. Oh. Ia, e tausaga agi e maua ai. Lau Afioga, faaopoopo atu i le, o le tele o tatou fatu e le Ae o le poloketi lea o lea foi e fesoasoani mai le SPC. La aumai foi tatou coolers foi lea e faaopoopo e teu ai seeds. O le mafuaaga lava, i le taimi o faalavelave foi lea faalenatura po o afa, e tele ina o le tatou first response lava foi o fafo. Ia e fia faatali le import. A o lea la amata ona faapopoopo fua o lea foi le isi foi mafuaaga lena lau Afioga. O lea la koe luga o le faasalalauga i luga o le TV i tou faalauiloga. Tatou faamiliga o talo. Ua amata na amata lea tau introduce ai tatou technology e irrigate ai tatou laau e vave na build up mai ia suckers ma mea faapena. E la ituaiga eseese le faamili i ma isi ituaiga ituaiga ia mo le export atu i fafo. O le kalofusi, o le Samoa lua ia ma le talo lea talo vave. O le a le species lea e sili ona lelei mo Savaii? E lelei uma lava le tolu lea. Samoa, Samoa lua ma le fusi. Ituaiga lelei lava la e ola i le E la le Samoa. Lea muamua. A o le fusi lea i luma mai, o mea ma. Ma le pese kalo Niue e i ai lona agoaga le pink foi. Lau Afioga le faaopoopo atu. Faamoemoe ai ia poloka lea ona talu ai e le o lava se kipula o tatou talo i export. Lea ua amata mai loa e au uma mai lava ni talo e for export. Ia amata mai le tatou Matagaluega la atu le saili O le mai. tatou breeding. Okay. O le tatou breeding o le mea lea na taumafai e maua le kepula. Ke la le le mafai a Tulafono. O le mafai ona outsource mai kepula pe manaomia a. E mafai lava io o tatou faipaaga na ma le au fai kepula la e tele la kepula ta feo toe faatau mai ae toe faasoa atu i tua i isi. E le toe faia la. Ia o le faaauau. O le E sili ai lena, e benefit ai foi le faifaatoaga. E le o le fai e tatou. Ia, o se tagai atu na la foi faamili mai o ma popo. I. I. Foliga mai o le tau tau pepe ana i talo ia. Ah. Pe faatoa tasulu ananafi. A lea mai nei le asiasiga. Se i faauta la i ai. Pei ia la e pe le paipa le whāngā mai nei nei talo ia. Ia. Mo tau mamango ia. Alo. Alo. E ula la uri e taumafai ngā kama me le kau e vai. O le mamango ia i kau whaola. E la sa ola le po pe le paipa le se o le whanga au. Ia le la ngai tu oi. O fe o la la whakoanga le koe. Oi, ia. Te tuanga i atu i le. Me po le askala. Oi e whamtara le. Lea sa faatautanoa ma le afioga ia Fono ma tilotilo foi i le frame lea. O lea sa maua sa faaaoga i aso. Ia o lea foi ua matou tilotilo e talanoa ma telefoni. Ia o se mea lelei tele ona o le tulaga o le malo ma le malosi o lo o i ai le Ia a faapea e finagalo ai lau afioga ma le ia toe tapena lelei lava faa pack house lelei faamautu lelei. Ia ma toe re-landscape atoa le mea lea pe a faapea e se silasila i ai. Se process ana. Fa se progress le ua tatou faiga tonu ia te. Le pack house tuai. Sa faaaoga le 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 aso ia. So le aga toe faaauau le kalo. O le a le mea e fai ai? E leai se mea o i ai. Ia, po o le a le a le mea e fai e faatino ai totonu, le a le galuega e faatino ai totonu? Sa taimi e le o e le o faaaoga. E pe a faapea e finagalo ai toe fai as a pack house. Pack house. E Fai le kalo. E pack ai le kalo. Okay, ma pusa fai mea pena. Kalo. Mea uma ia kai pei o lea e fai nei o ia. Ia le mamea. Okay. O tulaga o le lava o le O i la le fale lea. Ah. O le fale sa faaaoga muamua. Sa faaaoga muamua i aso ia. Oh, a fela lona taualuga. Foi sa leaga le afa. O i le afa. Oh, okay. Taimi o ke o mai o ke mai lopo fe o i taualuga. Sa oa. O le ma se mea o ko ia. A o le frame la ia le fale structure la ia. Structure ma solid ah, okay. Le velaga le ua fai Toe faaaoga uma le structure lea, sau tatou faasee. Na o le ako lava faasee i luma. E le o le faasee i luma, faasee i luma e faalasi i luma fai le taiki tapena lelei. E le taugofie mamao atu lena i le amataga o le mea lea. Ia, aua se i fai muamua le Fai muamua se Ko sia ongi kimu kanga le se kawa lunga ke ni. Ani che. Ki o kimu ka kimu ke. E ma e lau kusiaki e vave. Ia la la fiane le au asiasi le afioga i le Minisita ma le mamalu o le Matagaluega. Oi, ia o si o ofisa sinia ia e toalua e pito i tua. Aua ia e poututoa ia o le o le Matagaluega nei. O le faiga faiva le isi, a o le faatoaga le isi. Malo le soifua alii. E lava le poloka lea. Lea, faamolemole, se Minisita lava tau o le poloka, leai lava. Le afa le Tulou. Ko le sa funga ko le lua lunga lau afioga pe sa i ofisa i lunga pe. I, pe o i totonu nei le faapea sa pack ai pe sa mea foi lea sa fafao ai le fai ma le popo ma le koko ma le oo ma le soko ma le ia lea pe saunoa le tamalii nei sa faa tama ia lea faa ia lea la ua pei ua foliga mai ua saunoa le Minisita i le manatu toe faa e toe ato faalelei ma toe faa toe faaaoga i lona faaaogaina sa i ai muamua. Atonu e taugofie lena, aua o lea e fai mai o lo o malosi lava le faavae foi po o le tino o le fale, na ona toe ato lava toe faafou. Ia o lea la faagaoioi lava galuega ia na saunoa i ai le Minisita, ia faapea foi le tatou vaega. Ia mea sili lea ua oo mai foi i nei, ia o lea e foliga mai o lo o malosi lava le a o le mea na o apa ia o le pofo savavali ai apa o le fale. Anyway. O tatou designer, pe fai mai e pia. Sau tatou designer, aumai le fai lana cost value. Na mea na sau o sau a ako faasee luma uma sima. Koso mea uma. Lava ma koe ia amataia le faiga o mea le tagata la e fai o le sufa Samoa. Tasi, lua, tolu ia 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 exporters e alu i taimi e tasi. A o le ato i, o koso palaka o fafo. You know, suggestion. Vaai le O le pack house lea ma toe faiga o i lalo i le satellite. Ae ia toe faapea sili le toe establish tatou i taula ia atiae ai taula. Ia la faapea e fai le pack house i o. Ae a faapea toe fai, ia mafai ona fai i ae. O le taimi lenei lea ua i ai le mea. A tatou talanoa i le taulaga fou, ia tatou talanoa le le isi nofoaiga fou. Taimi lenei lea ua i ai le mea lea ma o lea e need i le taimi lenei. O tou vaai i mea la e pack ai mea a nai tagata la. It's a must for tauna. A o ngā ato fuli lava, faapipii le eletise, faamama ni mea, vali totogi. Ia faasee mai i, tauna ai le veranda tele i fale taavale. Ia sau i le va lea. Aua le kipia e se le pupu. Aga trim o le mea lea e lala ia e poloka i, aua le vese. Aua le vese. Sao lelei lava, sao lelei. Aga kipi lava le mea lea e falala i mea ia sau taavale ma. Lau vaai atu le mea lea sa faaaoga i General. Aga toso mai toe faatu i mea sulu faafaigofie ai ia container. Faasala pea container e Ia, foliga mai o le falevaai fetu lea i le itu lea. Le itu mai i, tulou lava. le solar. La ua i ai le a foi, la ua taunuu i ai le i tālā le a foi, we don't know how to operate. Fifili oe ae o te talosaga atu o Vaega latalata ifo e autafa i se au i i ae ae pe tu ese mai te Ia. O le fuafuaga lea ma le taulaga fou, o se long term plan. E umi faatoa tautanu, taufai, tau Tatou lea e talanoa i le filiki o le uaki i le taimi lenei. Ma le mea ua outou vaai i le galuega la e fai si toeaina lea. Tasi lava le lago po o le a le mea e maua i totonu i o, oti uma tatou. Tauma lelei le mea la e fai ai latou galuega. Sio lelei le mea e i ai le frozen ma le mea e process ai. A o la ou te vaai la e sali le isi o le lau ana lelei se popo lelei. Sao lelei ia. Sio alofa. Ua ni expose foi lele, you know. Fully sio, sao lelei. Sao lelei. Yeah, man. Ia, lau Afioga, ka faasolo. Ia, la, ia, le la ka faasolo i le i O le ala? O le mita. O le mita? Mita le, e, ko le O le power. Power containers. Okay. Container. Ia, kita o tupu la le auala e koso mai le lava space. O koe le lea o ka le vi ma le mau. Ia, ko a faapea e tuu i lalo ia, aveese ma le faalavelave a foi. E koso mai le kona, le kona le ke le a le fale. Le a le pio te fia sefulu. Mai an ko ke le exporter se mai pack ai la ko. Pack isi ko pack isi fafo. Lau ko manu le ua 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 O se kaiso hau tikau ni ia ua se ua fi o le o se anu ko. Manatu ni ia ku le ku fa awala pe mo ai se ni wale ka yaso. Ku la ni i le o se mai na i le ko. Le ko i le so se ni la e ka kia pe se se ka ni. Ai a le fai ma awala ko la ni le fu. E se me fai ki pisi la ko o. A le o fa ka ngo ko i ka mo fa se la ko la ni. I se. E se kua ka ta. O isi aiga. O ai le aiga. Sa ina sa le longo. E lako ia lako. Ia. O le a faagata i le tatou live, o lea foi ua uma le asiasiga a le afioga i le Minisita i lenei itu o le atinae. Ia, ae toe alu atu foi pe a oo atu i le isi faaitu o le motu nei i Salafai i nisi foi atinae a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, e faapea foi ni taumafaiga a le Malo o i ai. Ia, ae tatou toe feiloai i se taimi o i luma. Manuia lava faasausaga o lenei taimi o le aso, paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Alofa atu.